Alors maintenant, مثلا les consoles de salon, les consoles, désolé, portables, les consoles de salon. Alors, je vais commencer par aller la plus ancienne de toutes mes consoles, c'est la Mega Boy. Alors la Mega Boy, c'est tout simplement une Atari 2500, 2000 ou 5200 و 7200 دونك كلهم 7800 كلهم مجموعين في وحده. المهم سي توت لي زاتاري مجموعين في هاد لا بيتيت كونسول تو لي جو ديالهم داكوغ كتبرونشا سور تيليفزيون اي كتلعب في لي جو اتاري. Alors l'avantage اللي فيها c'est que فيها le pas directionnel, donc tu as pas besoin de manette الا بغيتي كتقدر تبرونشي لي مانيت هنايا وهنا داكوغ. ولكن انا جو بريفير نلعب في لي باد و توت فاصون لي مانيت راكم عارفين ديال لي زاتاكي كيتخسروا دغيا دونك سي با ان بون بلان. الوغ من بعد اتاري بيان انتوندو بانت لا نيس اللي هي غنية عن التعريف داكوغ. دونك كونسول ديال نينتندو افيك بيان سور لي مانيت ديالها راكم عارفين لا فورم ديالهم. هادي سي لا كارتوش باش نيطواي لو ليكتور اي الزابور ديالها. الوغ غير بور ليستوار ce que vous devez savoir c'est que الزابور في الاول كان غري ولكن طرا مشاكل وكانوا بعض المرات الدراري كيلعبوا بلي زابور ولا الناس كبار كيلعبوا بلي زابور. البوليس امريكان كان كيحسب لهم سي دي فري بيستولي وكانوا طراو دي زاكسيدون. دونك من تماك نينتندو بدلات ودات له هاد لا كولور باش يبان كو سي ان جوي سي با ان فري فوزي فوالا. الوغ اون ميم طون باش بانت لا نينتندو كانت بانت لا ماستر سيستم 2. الوغ لا ماستر سيستم 2 حتى هي راه لاحظتو دو بوطون بحال لا نيس ان با ديريكسيونير غير هو كان كاري مسدود بحال هكا الوغ كو الاخر سيتي ان بلس. لو ليكتور هنايا كتخشى لا كاسيت كوم اون كارت لا كارتوش كوم اون كاسيت الوغ كو هنا انت كتحل هذا وكتخشي لا كارتوش هنايا. بون غادي ندير لكم اون فيديو من بعد باش نصور لكم لي كارتوش اللي عندي في شاك كونسول باسكو جو بو با ميتر toutes les cartouches la même vidéo, c'est trop. La vidéo تولي فيها طون ديال الوقت. Donc bien entendu ça c'est la première génération. من بعد bien sûr la génération suivante بانت bien sûr les deux consoles اللي ما نحتاجوش نعرفوهم اللي كانوا نوضوا ثوره هذيك الساعه. دونك les deux rivales اللي هما la Super Nintendo, la console dont je suis fan, et la Mega Drive qui est une console حتى هي زوينه داكوغ. غير هو البروبليم دابا كاين اللي كيقولك لا سيغا سي ميو كو نينتندو وحتى كيقولوا لا نينتندو سي ميو كو سيغا. لي دو سو فال باش نكونوا واضحين كل وحده عندها لي تيتر ديالها اللي هما سبيسيفيك ليها داكوغ كي سون دي جو اكسيلون بحال لي سونيك. و لا نينتندو عاوتاني عندها دي جو اللي هما فيها اكسيلون بحال لي ماريو اكسيتيرا. دونك كي سون انتريسون في لا جوبيليتي ديالهم. دونك بور لا نينتندو الوغ راه عندي اون سوبر نينتندو اون بواط مسدوده سي لي ايتو ما فيلينش بدات شي باسكو سا فا بروندر اون ايترنيتي باش ترجع كلشي. دونك عندي واحد اون دوزيام سوبر نينتندو حطيتها باش تشوفوا لا فور. الوغ هذا سي لو ادابتاتور داكوغ. ولكن نصيحه اللي نعطيكم هو انه واخا يكون عندكم ان ادابتاتور vous avez besoin d'un switch 50-60 Hz حيت علاش ميم افيك ان ادابتاتور كاين دي جو اللي ما يدوزوش ليكم داكوغ. الا درتو ان سويتش لا كونسول الا با فريمون بوزوان دو سا سولمون. الا درتو لي كارتوش جابونيز ولا بال ça va passer. الا درتو une cartouche US les cartouches US كبار ما يدخلوش. دونك ملي كديروا l'adaptateur vous n'avez pas besoin d'une deuxième cartouche باش تبايباسي ولا la console كديروا directement le jeu كتلعبوا به directement. دونك هنا كوم اكسسوار عندي لو ملتي تاب ديال هودسون. دونك هذا pour les bomberman etc c'est sympa. Donc pour 5 players ça c'est la souris ديال نينتندو. Et bien sûr les manettes معروفين دونك هادي manette normale et la manette turbo. Alors pour la Mega Drive je pense هي غنية على التعريف. je l'ai en boîte هادي جبتها غير pour vous montrer وصافي داكوغ. دونك ما جاتنيش مقحطة غير لابوط بوحدها جبتها باسكو حتى هي كوميم عزيزة كوم كونسول. Alors ce qu'il y a c'est que خرجت en deux versions de manette. La version 6 boutons
في الاخر وفي الاول ça commence avec la version 3 boutons في الاول خرجوا 3 boutons mais c'est avéré que بحال دابا pour des jeux بحال Street Fighter etc c'était pas très intéressant بحال دابا كنتي كتلعب يدين يد صغيره يد موين يد كبيره بوغ شونجي برجلين كنتي كتبرك على ستار باش كيوليو يدين كيوليو رجلين سيتي با تري انتريسون تماك فاش خرجوا هاد لا مانيت سولمون اللي خاصكم تعرفوا سي كو هاد لا مانيت بوغ دي جو اللي كيخدموا اون 3 بوطون ما كتبغيش تخدم لا سوليوشن شنو هي كاين واحد لو بوطون هنايا الفوق الي ايسي سميتو مود الوغ الا شعلتو لا كونسول بقاو ميتشعلوها بقاو باركين على مود اوتوماتيكمون لا مانيت ال devient مانيت 3 بوطون ما كتبقاش 6 بوطون دونك الا عندكم هادي بحال اللي عندكم لي دو داكور تري بيان الوغ منين سالينا هاد لا جينيراسيون ديال هاد لي كونسول دابا ندوزو لا جينيراسيون سويفونت دونك سالينا مع لي 16 بيت لي 8 بيت هذاك شوفوا نتوما بان لكم 1 بيت ولا المهم اللي بان لكم الوغ هنايا on passe à la 64 et la 32 bits. Donc, pour concernant la N64, donc c'est une console de 64 bits, d'accord, très intéressante. Le mouche qu'il dit là, c'est que pour jouer aux jeux US ou la Jap, vous avez besoin de l'adaptateur, d'accord. La console maquette switch ce que vous pouvez faire c'est le mode de RGB donc pour augmenter la résolution de l'écran sinon عندكم ديروا ليها من غير l'adaptateur d'accord donc ça d'une part d'autre part كاين واحد la petite modification يمكن لكم ديروها اللي هي RAM pack c'est un petit pack اللي كيزيد la RAM ديال la console et donc كتولي كتخدم دي جو اللي كيطلبوا la RAM كبيره بحال زلدا Majora's Mask etc ولا Donkey Kong Country seulement s'il vous plaît واحد الغلط انا براسي كنطيح فيه في الاول وما بغيتكمش تطيحوا فيه حافظوا على ليكستنسيون باك الباك اللي كان هنايا القديم داكور حيت علاش كاين دي جو اللي ما كيخدموش بالرام باك كاين دي جو اللي ما داتيش لا رام القديمه داكور لا رام اللي هي ناقصه سا مارش با داكور وبالضبط نعطيكم كاع السميه ديال ان جو كان واحد سميتو سيليكون فالي ان تروك بحال هكا سيليكون فالي شي حاجه داكور هذاك لو جو اللي درتي رام باك ما كيتلونساش ولا درتي ليكسبانسيون لا رام كلاسيك كتخدم تري بيان الوغ بيان سور لي مانيت ديالها لي ستيك اكسيتيرا تري بيان الوغ من بعد جي لا سيغا ساتورن دونك كونسول معروفه اكسيتيرا دونك هادي فيها اون موديفيكاسيون كي تري بارتيكولير سي كو لا كونسول عندي فيها اون بوس كو جي كوموندي من ليترونجي اللي كتخليها تقرا الكرافي داكور لا بوسي لا ما كاينش هنا في المغرب كدور et bien sûr elle est pucée dézonée et donc capable de lire toutes les régions en gravé donc علاش لانه كاين دابا مشكل ديال سي دي اوريجينال ما كيتلقاوش ولا كتلقاهم دي بري اكزوربيتون donc autant avoir une puce وتسناو contrairement les cartouches les cartouches كاين هذوك les SD2 SNES etc donc les Everdrive ولكن c'est pas très intéressant sinon pour la manette Saturn حتى هي خرجت deux versions في الاول il a commencé avec هاد la version seulement il s'est avéré que la forme d'elle elle est pas très ergonomique et donc ils ont pensé un truc qui est plus fin d'accord واللي حتى في اليد كيجي حسن في اللعب d'accord donc ça c'est la deuxième version ديال la manette اللي خرجت مع la V2 la version 2. Alors pour vous dire, c'est la deuxième version de Saturn. Il y a une première version, les boutons ديالها ماشي دايرين. Ils sont ovales, d'accord. On fait le bouton سميتو Access. Donc باش كيقرا le lecteur, donc mais la console الاخرى elle est plus grande, d'accord. Elle est plus petite, واحد شويه, donc plus légère, donc plus intéressante pour mon cas. Très bien. Alors en même temps, كانت PlayStation دابزات مع نينتندو parce que Sony في الاول كانت مع نينتندو après دابزات معها à cause du projet Satellaview et donc PlayStation Sony دارت PlayStation لا كونسول ما جبدتهاش من لابواط راه جو بونس كلشي كيعرف شنو هي PlayStation داكور دونك سي با لا بين جبدها من لابواط la boîte elle est complète بالكتوبة بلا كونسول بلي مانيت بالفرشيات بكل شيء بوليسيانيتو. الوغ من بعد هاد لا جينيراسيون
qui a vu naître les trois géants ديال les consoles. بانت la seconde génération اللي بانت فيها PlayStation 2. D'accord. Alors PlayStation 2, je pense كلكم عارفين شنو هي. C'est pas la peine نجبدها من la boîte. La boîte elle est complète بكلشي ليها. D'accord. Et هذا c'est le handgun اللي عندي. D'accord. اللي هو un accessoire ديال pour moi la PS2. D'accord. Surtout faire la PS2. L'avantage là de le gun, il est compatible avec toutes les PS, PS1, PSX et PS2. D'accord. Donc il est très intéressant. Donc les time crisis كاملين, etc. D'accord. Alors هذه d'une part. Ensuite, le même temps, quand band la Xbox. Alors la Xbox à l'époque, c'était la concurrence directe de Sony مع PlayStation. مازال إلى حد الآن هاد la concurrence كاينة la PS4 et Xbox One. Donc bien sûr Xbox حتى هي كانت خرجت deux versions de manette. خرجت واحد une version de manette اللي هي غليظة بزاف. D'accord. Ou après elle est passée sur quelque chose de beaucoup plus slim. D'accord. Donc beaucoup plus. Alors on chaufferait les manettes قراب. Ah voilà, ça tombe bien. Donc on a affaire à ça et on a affaire à ça. Donc باش تشوفوا. Alors عندنا هاد la manette اللي هي صغيرة. D'accord. La petite version. وعندنا هاد la manette اللي هي alors c'est pas une illusion d'optique. راه سميتو la manette هادي est énorme par rapport لهادي. D'accord. Très bien. Alors ensuite, bien sûr, en même temps, quand Xbox ou PlayStation 2 en concurrence, bien sûr, Nintendo, quand c'est خرجت une console اللي هي miniature, mais d'une puissance terrible. D'accord. اللي هي la Nintendo GameCube. Donc bien sûr, بلا ما نبقى نحل les boîtes parce que قلت لكم طون الحوايج en boîte je peux pas. Et comme accessoire, عندي ce qu'on appelle le Donkey Konga Jungle Beat Pack. Donc هذا فيه le jeu ديال Donkey Kong Jungle Beat وفيها surtout les Konga اللي هما هادو les tam tam. D'accord. Alors je viens de me rendre compte que ما جبتش la Dreamcast parce que في la génération كانت la Dreamcast. La Dreamcast أنا غادي نجبدها لكم juste après. Normalement كان خاصني نحطها هنا مع هاد ستيفان parce que c'est de la même génération. Alors la génération qui suit بنت la Wii هذا c'est un pack géant. D'accord. Un pack de Mario Kart. En même temps fait Mario Kart, fait le volant, fait le jeu, fait la console, les manettes. وعندي هنايا في لابوت je me suis débrouillé باش درت les deux Wii. عندي هنايا deux Wii. عندي la Wii classique اللي هي هادي وعندي لا وي هذاك الاخرى روج اللي هي اون ميني اون سورت دو ميني وي. ولكن بون انكونفينيون ديالها سي كو ما كتفلاش ما والو كتقرا غير لي زوريجينو. مي لافونتاج اللي فيها هو انه الليكتور ديالها كيتحل و بيسكو الليكتور كيتحل ماشي كيسرط لي سي دي دونك il y a moins de risque باش يكرط لك لي سي دي. Spécialement si vous avez des CD originaux, je vous déconseille هاد لا وي راه كتسرط السيديات والليكتور ديالها كيتخسر ما كيبقاش يبغي ايجيكتي. Et si vous avez des CD originaux, c'est pas vraiment une bonne chose. Alors, et bien sûr, en même temps, la Xbox 360, d'accord. Donc, c'est une console ralliée à tarif. Alors, en même temps, aussi la PS3. Pour l'instant, مازال ما شريتش la PS3 بحال la PSP. تقولوش ليا ما عندكش مع سوني. نو غير j'attends que les prix soient raisonnables ولا نطيح على une pièce qui me plaît. C'est tout. Donc هذه d'une part. Alors ensuite on passe les consoles rétro ولكن améliorées. Donc هنا on parle des versions mini. Donc هذه c'est la NES mini وكاينه la SNES mini. D'accord. هادو جوج خديتهم جداد. D'accord. Donc je sais pas le prix فين هو. Voilà.
دونك كنت خديتهم جداد هيا 1900 درهم 1090 درهم ديزولي من فيرجين. كنت خديتو بيان سور بالقتله والنومبر ديكزومبلير ليميتي. دابا المهم سي ديسپونيبل وصافي داكوغ ماشي اون ماس ولكن صافا. Et bien sûr, vous savez très bien que j'adore la Super Nintendo. Alors, c'est une version portable de la SNES. Alors, ça va lire. Voilà. Donc, désolé parce que un peu. Donc, j'ai dû prendre la chose à deux mains. Et voilà. Donc, c'est une console de Hyperkin. C'est la Super FSC. Super Boy SFC. Donc, Super Famicom. L'avantage, c'est que les boutons de les boutons de la SNES PAL. Deuxième avantage, fait un écran 16 neuvième qui peut être transformé en écran 4 troisième, donc pour garder le ratio. Ou surtout, le plus grand avantage, c'est que la console elle est en même temps PAL et NTSC. Ce qui n'était pas le cas des les autres générations. C'est la troisième génération, c'est la dernière génération. Et c'est la génération qui pose le moins de problèmes. Il y a les Redits. Et à la fin, bien sûr, c'est la Gear VR. Alors, je sais pas, le focus marshmallow. Ça fait la vidéo. Qu'est-ce qu'il y a dans ce focus? Voilà. Donc, elle dit la Gear VR. Elle dit pour jouer à la VR, le Samsung S7, S8, etc. Parce que j'adore tout ce qui est VR. D'abord, c'est en cours de développement. D'ailleurs, un des trucs qui m'intéresse d'abord la PS4, c'est le VR d'Ila. Pour l'instant, les prix, je suis à j'attends que ça se calme un peu. Inch'Allah, donc, ceci dit, je vous remercie pour votre attention. Et Inch'Allah, très bientôt, on va dire d'autres épisodes à les cartouches.